Kulkas kosong, cuma ada nasi sisa. Tenang Bu, bumbu ini bisa jadi penyelamat. Bahan-bahan, nasi putih, telur dan bakso, sayuran dan cabai. Ini dia rahasianya, bumbu masak nasi goreng rasa koi. Panaskan minyak, tumis semua bahan yang akan dimasak, lalu diaduk rata. Tuang 1 sachet bumbu rasa koi. Aduk rata hingga harum dan matang. Nasi goreng seuah sudah jadi. Untuk pembeliannya, bisa langsung datang ke toko bumbu Baraya Rasa Koi.